game 3 decision ta, game 3 decision. Sa to ang super class ibakbakan. Di atakaron sa Barangay Santa Cruz Gym, Liloan, Cebu. Team Cebu City versus Team Mandawi City. Game 3 decision na. 1-1 standing, 1-1 standing. Bisan kinsay mo daog ani, matik champion na. Ang champion 3-5, ang sikan 2-5. Way na nga dakdak, way na nga tagak. Pero daghang bulsa gipang hikap. Kay na nga busagak. Sa side out. Jadi kasi jumpa. Shout out ko sa Kyle Sportswear. Artikmo Marketing, shout out ni Engineer Bobby Limutan. Shout out sa ko sa Jorkins Construction Supply. Bambam. Philip Taburada, shout out dol. Shout out sa ko sa Balibulistang Lisbo. Carlo Ibarita, shout out. Julius Rihis Morilito Dinopol, shout out. Gustiting Inok Pagubo, shout out. Luya Pelaku. Buka. Bro Edgar Rivera, shout out bro. 5-0. Santoy, Jubel, Kulapubay, Jubel, Santoy Toy. Change court. Saya man. Saiswa. Jubel. Pelaku. Apol. Jubel. Santai. Gunakan santai. Jubel. Side out, Saiswa. Serve Kulapubay, Riji Kaban. Riji Kaban. Jubel gibusdak. Lebihang Jubel oy. Side out. Serve Jubel hapon. Riji Kaban. Unsa naman adol. City wa. City 0. City wa. Serve hapon. Hala, nakakawat ang maral. Otso wa. Serve hapon. Jubel. Allah. Riji Kaban. Bunalbon. Riji Kaban. Jubert. Kuha kang hapon. Kulapubay. Riji Kaban. Riji Kaban. Ayay, grabe ha Riji oy. Di mapunit. Noy biwa. Ya, kasiruhan. Serve. Hapon. Ayay. Jubert. Jubel. Jubert. Kuha kang hapon. Jubel. Kulapubay.
Ayay, Jubel, grabe ha. Tara, grabe Jubel, oy. Tara, hapon. Bunal pon. Bunal pon. Jubel. Ayay, hapon. Richie Caban. Out. Jess, wa. Jiswa. Kaduha ni oy, masiruhan. Serve, hapon. Jobert, Richie Caban. Jobert, Richie Caban. Tara. Bunal pon. Unsa naman na pon. On siwa. Binuang man na imo hapon. For the one sa nag-serve. Serve hapon. Jobert. Kuha pang hapon. Jobert. Ay, traveling! Side out. On siwa. Jubal. Bunal pon. Jobert. Agoy na pokot. Bert. Side out. On siwa. Serve. Richie Caban. For the win sa nag-serve. Tara. Bunal pon. Ayay. Game over. Do siwa ang nidaog sa Game 3 champion. Hapon Jobel Richie.